Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi à Madagascar, bienvenue à Tamatave, Tamatave à Madagascar, où cette semaine, on va faire la cuisine dans Plaisir Créole. Alors cette semaine, la cuisine dans Plaisir Créole est un petit peu atypique puisque c'est Madame Mimosa qui nous vient directement de l'île de la Réunion et qui est ici à Tamatave avec nous et qui va cuisiner. Oui, oui, elle va cuisiner, mais elle va cuisiner façon réunionnaise avec des épices et des produits de Madagascar, de Tamatave, de la côte est de Madagascar. Alors, on va essayer de faire en sorte de trouver les épices ici. Donc ça, je pense qu'il n'y a pas trop de problème. On va parcourir un petit peu les rues, les ruelles, les petits marchés et tout pour trouver des épices. Mais ensuite, le plat phare, celle qu'elle veut absolument faire aujourd'hui ici à Tamatave, parce qu'à Tamatave, il paraît que on mange beaucoup de langoustes. Donc du coup, on va essayer de trouver de la langouste, mais de la langouste fraîche. Donc ça, pour ça, on sait pas encore comment on va faire, hein, mais l'avenir nous le dira, hein. La suite de l'émission, là, on va voir si en cas on a des langoustes ou bien si on n'a pas de langoustes, hein. Si on n'a pas de langoustes, eh ben, comme on dit ici, ti banine, on fera avec autre chose, hein. Et peut-être des crabes, peut-être des crevettes, peut-être des grosses crevettes, et cetera. Et donc après aussi, elle veut faire quelque chose parce que ici, dans l'est de Madagascar, ce qui est impressionnant, c'est la verdure, c'est les forêts, c'est les endroits où il y a énormément, énormément de bois, une forêt, quoi, mais des forêts un peu broussailles, tout ça. Et ça, c'est favorable à une mouche jaune, qu'ils appellent ça ici. Chez nous, tout le monde i koné guêpe, hein. Donc là, actuellement, c'est juste la limite entre la fin de la saison des guêpes. Et donc, on va essayer de trouver des guêpes ici, puis faire une petite friture de guêpes dans cette émission Plaisir Créole. Donc, tout ça, c'est peut-être faire, comme on dit chez nous, des plans sur la comète, parce qu'on sait pas si on va avoir la langouste, on sait pas si on va avoir les guêpes. En tout cas, on part tout de suite à la recherche de tous les ingrédients qu'on a besoin. Et ensuite, on reviendra un petit peu plus tard ce soir, parce qu'on va prendre toute la journée. On va revenir un petit peu plus tard ce soir et cuisiner. Alors, le problème de cette émission-là, je pense que ce soir, on risque de manquer un petit peu de lumière, parce que là où on est, dans cette villa, ici à Tamatave, hein, en fait, c'est un hôtel villa, c'est un hôtel où il y a des villas, donc on loue une villa, et donc la lumière à l'intérieur n'est pas très bonne, donc on va faire avec ce qu'on a. Donc aujourd'hui, dans cette émission Plaisir Créole, c'est Plaisir Créole à Madagascar, à Tamatave, avec de la cuisine réunionnaise. Avec quoi, on sait pas trop. On vous promet de la langouste, mais peut-être pas. On vous promet des guêpes, mais peut-être pas. Aussi, on va voir en fonction de la journée ce qui nous attend. Allez, à tout à l'heure. Arèt, mon min, mi bouz plis. Mi tranm. Té, tranm pa. Alors ? Bon, ben, alala nou la a Foulpointe. Alala nou la a Foulpointe. Ouais. Ah ouais. É a Foulpointe, ben, na poin foul é tout le moun i pointe. Donk, nou sa gardé si néna poison, parske Jean-Claude la di anou, i trouv poison, i trouv langous, i trouv kamaron. Na oir si lé vré. Lé vré. Regarde, tout le monde va nous, regarde, regarde, va nous entourer encore. Ah oui. Ça, c'est la plage, hein ? Non, lé di aou konmsa ke, 13,40, madame. Tsara be, zot la zis devan. La, li mèt asou shové. Ah, mon shové, bon, lé bon. Sé madame, koté. Bon, la, nou la arivé, nou lé antouré èk in pakèt de moun. Ah oui, c'est comme ça que, c'est pour cela que... Non, nous, on veut du poisson, faut dire. Non, faut pas dire, il faut aller sur la plage, marcher, puis on verra après. Ah oui. D'accord ? Allez. Mais ils vont nous suivre. Bah oui, ils vont nous suivre, là. Bah alors, bah pourquoi tu veux marcher ? On peut même pas sortir de la voiture tellement que... Langous griyad, kamaron. Alors, fioté. Gibson osi, néna kamarad. Gibson, néna kamarad, Gibson, kamarad. Palourd. Palourd. Lé pa lour, sa, lé lézé, sa. C'est lourd. Mais non, c'est léger, ça. Mais c'est lourd. Oui. Si c'est pas lourd, c'est lourd. Hein. Ça, c'est bon pour faire manger. Gri. Je connais pas. Et avec brochette. Je connais pas ça. Ou la fé kui sa, ou, madam Mimosa ? Ouais, ça. Non. Moi, je vais pas goûter ça. Tu veux pas goûter ça ? Ah non. Non, mais il faut pas goûter là, il faut ramener avec nous, après on fait cuire. Ça, c'est du oursin. C'est quoi ? Oursin. Oursin ? Oui. Ah. Bon, on y va parce que sinon ça, on va faire un tour là-bas. Ah oui. 10 000. À côté, à figure. 20 000 l'autre côté. Mais là, lé noir, figure, de toute façon. 10 000. 10 000. Bon, allez, fais figure avec moi, alors. Ohatran'ny toa néné zany ramose. Zany ny raha fa natao mora zay ny mividy masonjoany aminareo akagny, tegna marina. Monsieur, on fait les tresses. Il fait tresse dans mon cheveu, ouais. Il est pas bien, il fait tresse dans mon cheveu. Hein, parce que même si j'ai un cheveu malbar, je vais pas trop gros. Là, mi ressemble vraiment à un vrai Malagasy. Ah oui. Et un demi, parce qu'on l'a fait, il y a qu'un demi, moi. Non, pas fait l'autre côté. Côté, là, pas du tout. Côté. C'est bien l'autre côté, non ? Toi aussi, madame, on fait. Toi aussi, on peut faire comme ça. Madame aime pas ça. Madame aime pas ça. On doit les mettre dans les cases pour donner, parce que... Lav tabé la ? Non, c'est pas loin, juste là. Juste là, sur le deuxième canal, c'est pas loin. On vient avec toi ? On vient avec nous, avec la... Toi, non ? Oh. Mais lui, il veut pas aller, c'est pour ça que ma koz ali, il veut pas. Tu vas aller en pirogue là ? Pirogue balansé, sa stab la bien. Ah oui, je sais, mais non. La mer, il est pas profond. Non, pas du tout, hein. T'as peur, toi, hein ? Bon, sinon, il y a plein de bouteilles. Il veut que on pirogue avec eux. Après, madame. Et nou pran le bato et puis après nou sa shèrsh langous dan le kazié. Kisa, nou ? Nou dé. Ah, moi, non. Ah non, madame. Moi, non, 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 non. Ben, je vais avec qui ? Poisson bèk pa. Attends, t'as pas peur de la mer ? T'as pas peur de la mer ? Si c'est bon ? Tu viens avec moi ? Sur la mer ? On va chercher le langouste. Ah, lé pa isi ? Ouais, sur la mer là-bas. Lé zis la, pa loin. Pa loin. Ouais, même pas. En fait, c'est des casiers qu'ils ont mis dans l'eau, là. Voilà. On va récupérer les casiers, puis on va récupérer les langoustes dedans. On va plonger dedans, dans les casiers pour récupérer les langoustes, chacun. Ouais. On plonge. Ok. Et c'est là que vous allez pouvoir soit pour choisir la grosseur et la qualité. Et sinon, les dames, elles veulent pas installer sur un petit transat, comment ? Ouais. Konmsa, pou nou atann nou. Bon, zot i asiz toujour, sé in ti transat, alor. Ok. Ou pèrd pa mon linèt, s'il vous plaît ? Non, mi pèrd pa, mi rann aou tout de suite out linèt. Ok. Qu'est-ce qu'ils vendent ? Ils vendent du rhum arrangé. C'est quoi, ça ? Tripe Action. C'est quoi, Tripe Action ? Ça veut dire, tripe effet, peut-être. Ah bon ? Oui. Plus vite ? Ben, je sais pas. Ah bon ? Ben oui, faut demander à lui. Ananas ? Ananas. Sa, Triple Action. C'est quoi Triple Action, là ? Triple Action, il y a quatre sur le feuille. Oui. Quatre sur le feuille pour manger. D'accord. Et le cola, c'est une graine. Oui. Pour manger aussi. Oui. Et gingembre aussi avec. D'accord. Voilà. C'est pour ça qu'on avait appelé Triple Action. Mais c'est plus Triple Action, c'est une explosion, là, ça. C'est une bombe atomique, ça, ton truc, là. Non. Pas seulement ton bombe atomique. C'est une sorte de dentifrice. Une sorte de dentifrice. Oui, dans le dentifrice, c'est Triple Action. C'est pas une dentifrice. Quand même, le cola. Donc, je vais prendre une bouteille de Triple Action. Oui. Comme ça, on va goûter la bouteille de Triple Action. Voilà. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est fruit de la passion. Fruit de la passion. Ron karazany. Ça, c'est quoi, ça, des palourdes ? Oui, ça, c'est les palourdes. Palourdes, hein ? Ouais. Et les palourdes, c'est pêché où, ça, dans la mer ici, ça ? On pêche dans les barrières de corail. Hein ? Barrière de corail. À la barrière de corail, là ? Oui, oui. Et on mange ça comment ? Avec une vinaigrette ? Oui, oui, Ah, ok, alors. Ou té néna palourd ? Palourd. 500 ariary, 300 ariary. Les petits. Donne-moi petit, 300 ariary. Oui. Ah, au moins comme ça, si c'est pas bon, je recrache. Quoi ? Si c'est pas bon, je mange pas. Merci beaucoup. D'accord ? Ouais, ok. Ok, alors. Et ça, c'est les oursins. Les oursins, je mange pas d'oursin, nous. Après, la voix, hein ? C'est très bon que les... C'est très bon ? Oui. Ok, alors. Ok. Qu'est-ce que tu vas faire ? Je vais manger les palourdes. Ah. Comme ça, là. Mais palourdes vivants, hein, comme ça. Oui, d'accord. Ah. C'est frais. C'est frais. Et là... On fait un citron dessus, on mange comme ça ? Et vinaigre. Vinaigrette. Ah, vinaigrette. Oui, ici. Ah. Et là, je prends ça, je mets ça là-dessus. C'est pa pèk sitron, sa, non ? Ouais. Ah. Ékout, ou kroi sa, néna fé i manz sa, oh ? Ah, C'est bon. C'est bon. Ah, je veux plus, moi. Simon, tu veux manger ? Non, merci. Tu veux manger ? Tu veux manger ? Ah non, merci. Té bon, ben, ma manz lé dé alor. Allez, ok. Un cinq, s'il vous plaît. Ou yèm bien sa, ou ? Lé bon, mé fo pa rogardé, hein, parske sa i rosanm pa rien. C'est des huîtres, nous sommes des huîtres. Non, ouais, mé lé pir ankor ke dé zuit, hein, parske néna in pé de san dedan, sé zone dedan, sé beurk, mé sé bon. Mé sé bon. Mé sé bon. Sé bon. Ça veut dire quoi, beurk ? Ah, beurk, zoursin, tu veux goûter zoursin ? Ah, mi gout pa zoursin, moin. Donn amoin koka vit, moin, s'il te plaît. Hein ? Bon. À plus. Allez, ok, merci. Ah, i éséy tir in pé lo gou sa, té. Apré, non, mé lo gou tout suit lé bon, mé sof ke apré, kan ou imazine dan out tèt la, hein. Ah, té, ou la anvi alé dan la mèr. Ben, manz ali, imazine pa ali. Hein ? Non, lé bon, mé... Mé mé bof, koi. Zorèy i yèm sa, nou fé konmsa, pa tro tout zafèr sa. Ah bon ? La manz in pé, fé lintérésan, mé... Alé, bon, la, ma fine boir in ti pé koka dési. Bon, la. Allez, attends, je vais pousser, je vais rentrer. On y va. On va chercher les langoustes là, hein. On va attraper les langoustes là. On va prendre les langoustes. Ouais. D'accord. Mais t'es sûr qu'on va en prendre ? Si. C'est sûr ça. Néna pou lé dan dé rekin. Lé gèp si néna. Ah bon ? C'est bon. C'est toi le plongeur ? Oui. Tu plonges pour aller chercher les langoustes ? Ah bon ? Et il y a beaucoup de langoustes ici ? Ah oui, oui, beaucoup. Beaucoup ? Oui. C'est des langoustes rouges ou bien des langoustes vertes ? Vertes, rouges. Vertes et rouges ? Ah oui. Et est-ce qu'il y a des cigales de mer aussi ? Il y a pas de cigales ? C'est des cigales ? Oui, oui, il y en a des cigales. Ah, ok. Rouge aussi, hein ? Ah, ok. Ah. Alang, cigale, cigale. Ah. Comme ça, il y a pas de cinéma, là. Non. Langouste, c'est bon. Hein ? Maty aminà tia. Atao mafentiventy. Izy koa i misy raha tavoahangy. Mangatsiaka regny andro fa raha zay. Mavo karaha. Ee. Mangatsiaka? Ah. Torka, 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 djaba, djaba. Hita ro, ndafo ny fity. Igny no tianao aminazy. Casier en dessous, là. Donc, on va aller chercher le casier en dessous. D'accord. Io tonga izy io farany avy eo. Inona io? Io fa eo ihany. Eo ihany io ve? Zany. C'est là alors. Donc la bouteille, c'est là où il y a les casiers. Attends, je vais prendre. Là. Tiens. Je devais être à, je devais être à Fla-, le voit sous l'eau, là. Le casier, il est là. Ok, ok, t'as dit ok, là. Tu plonges, là ? L'espace ? Ah, sa, sé Mélanie, sé mask a fon. Ouais. Mask a fon, mété. Dé gan. Sa, apré, ti la gan. C'est pas la peine. Alé, va. Atann, fo kat la kritik, fo atann la trapé. Fo pran le kazié, fo pran le kazié. É pran avèk la min. É va shèrsh ankor. Ouais. Bonjour. Ah, voilà. Une belle... Ça, c'est petit, c'est trop petit, ça. Ah, attendez. Ouais. Eh oh. Arèt mouy. Ah, sé fé moura moura, koi. Ah, moura moura. Alé, mont la. Mont, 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 mont. Ah, sa. Mont, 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 la. Mont, mont. Koman lé gro, la ? Bon, voilà. Li la, mont ankor, pli o. Ah. Ah, sa la, sa, lé gro, sa. Ah oui. I fé konbien kilo a pé pré, sa ? Ben, celui-là, environ 2 kilos. 2 kilos ? Oui. Ah ouais. Sé in bèt, sa, hein. Sé in bèt, sa. Bèl bèt. Ah, oh, oh la. Dousman, hein. Ah ouais. Sé in mons. Ah ouais. Ah. Atansion, sa pik, sa. Ah ouais, i fé mal, koi. Sa pik, hein. Hein, sirtou sa. Ah ouais. Sé danzéré, sa. Atann, li lé ankor desou, la. Li lé antrin plonzé ankor, la. Li la ramèn dot, la. Ah, sa, sé dé pti. Alor, cigale de mer ? Ben, ou vé ? Dakor, mé, dakor, ok, sé bon. Ah ! Sé koman i fé la ? Si ou vé pran tout la, on va peser. Là, environ, il y a 4 kilos. Et on va peser. Tu chantes ? Moin, mi pé pa shanté. Tu sais pas chanter ? Allez, vas-y, chante un peu pour nous. Qu'est-ce que tu sais chanter ? Tu sais chanter Séga La Réunion ? Allez, vas-y. Moin, mi pé pa sa. Hein ? Tu connais pas ? Bon, ben, il est tard et donc on a fini de pêcher les langoustes. Il y a à peu près 4 kilos de langoustes. C'est suffit pour aujourd'hui, là. Donc, ce soir, c'est Madame Mimosa qui va cuire des langoustes pour nous ici à Madagascar, façon créole, façon réunionnaise, hein. Ah non, on va faire en cari, là, ce soir. Kari, lé bon. Sauce cari. Ouais. Moin, mi èm sa. Tu aimes ça ? Avèk piman a koté. Avec piment à côté ? Ah. Alors, le plongeur, c'était dur ? Hein ? C'est pas profond. Et tu prends ça avec la main comme ça ? Hein ? Et ça pique pas les mains ? Ah, non. Non, alors ? Oui. Ouais, il faut prendre avec les antennes ? D'accord, ok, alors. Ah, ok. Il veut partir, hein. Il veut partir, non, c'est pas le moment de partir, là, hein. Ok. Ah, ça va, Time ? Hein ? Lé bon ? Bon ? Ah, lé bon. Ok. Alon nou. Chez Justin, ça fait peser. On va sortir les balances ici, alors. On va sortir les balances ici. D'accord. Ya. Voilà. Bon. Ça, c'est le plus gros. Ouais, on va mettre le plus gros. Et combien de kilos il a, le plus gros ? Ben, on va le voir. 3 kilos 100. 3 kilos. 3 kilos ? 3 kilos. Voilà. Et mets les autres dedans, alors. Misy tanjoko moa sy ty magnanjary io. It's time to come in with you. Il faisait 1,5 kilo. 1,5 kilo ? Ouais. Ça fait 4 kilos 500. 4 kilo 5 ? Ouais. T'es sûr qu'il fait 3 kilo 5, ça ? Hein ? Les balances là, c'est honnête. Quand c'est balance chinois, d'accord, oui. Lé bon. Pour ça qu'on croit pas, mais ça, c'est balance honnête. Ok, alors. Ah ouais. C'est bon, alors. Attends, moi, c'est espagnol. Hein ? Attends, mets la queue bien derrière, là, comme ça, on va. Langous de 3 kilo 500. Bah. Ouais. 3 kilo 5, hein ? Ouais. Ok. 3 kilo 5. Ok, c'est bon, on met dans le tente alors, hein ? Laisse-moi faire. Allez, parce que laisse faire. Sinon, ça veut dire, ça veut dire, laisse-moi faire. Bien emballé. Non, dis-moi l'autre. Et ça, c'est une cigale, hein ? Une cigale de mer. Une cigale de mer, hein ? Ouais, c'est rouge, hein. C'est la première qualité de langouste. Oui, mais les langoustes, c'est meilleur que les cigales, non ? Non, cigale, c'est meilleur, hein. Cigale, c'est meilleur ? Ah oui, si ou gingn manzé langous, cigale, hein. Goûte un coup d'abord les cigales de mer. Bon, je vais goûter les cigales de mer après, alors. Bon, je vais te dire ça après quand je vais revenir la prochaine fois. Voilà. Ok, mais bon. Ça, c'est sûr. Ok. Ouais. Bon, voilà les langoustes. Madame Mimosa, regarde si ou pé cuisiner ça, parce qu'il y a une langouste dedans qui fait 3 kilo 5, hein. Sat lé gro, lé tro dir. Ben, ouais, lavé pa le choix. Ah ben. Konmsa, la pèsh, la, ou shoizi pa kosa ou trap. Pourquoi ou shoizi pa ? Non, parce qu'il y avait que ça dans le casier. C'est vivant ? Oui. Et puis, on a une cigale de mer aussi, hein. Voilà la cigale de mer, hein. On peut manger. La cigale, oui. C'est bon, hein ? Et puis là dessous est bien costaud, hein ? La, mèt a koté out figir, la, ouais, in kou la. Parce qu'on dirait lé parèy ke out désin, out figir. Ah bon ? Ouais. On a toujours une affaire. Excuse-moi. Madame Mimosa la kriyé, fé sot. Bon, ok. Ah, mé la, oh, oh, non, pardon. Ok. Une bouteille d'huile, du sel, du poivre. Mais si vous avez en petit sachet, tout en petit. Il y a pas. Le sel, ça c'est bon. Le sel, poivre. Et poivre, si je peux en petit. Oui, comme ça. Huile, sel, poivre. Safran. Safran. Banna i koné safran isi, sa ? Koman i di alor ? Ouais. Curry ? Curry. Curry, oui. Voilà. Ben, normalement, c'est ce qu'on a besoin, non ? Un paquet de bougies, on a dit. On prend un paquet de bougies ? C'est bon ? Juste le petit en haut. Ah oui, le petit. Vinaigre. Ah, d'accord. Voilà. Normalement, c'est bon. C'est bon. Voilà. Ok. C'est toi qui vas cuisiner ou c'est toi qui vas goûter le cari de Madame Mimosa ? Ah non, c'est moi qui va goûter. C'est toi qui vas goûter. C'est moi qui va goûter. Ah bon ? Ah oui. Et tu vas dire si une cuisine créole faite à Madagascar, ça a le même goût. Pas trop pimenté. Pas trop pimenté, d'accord. Non, on fait le piment à part. Ouais. Ouais. 11 960. 11 960, hein ? Voilà, donc j'ai 10 000. Voilà. 15 000. Voilà, il te rend la monnaie. Oui, il rend la monnaie. Isi la, paké biyé, sa va vit, hein ? Ou donn in ta larzan, é ou alé ékri 5 000, 10 000, ou kroi la in ta larzan, alé, waouh. Mais c'est vrai. Et tu vois, à La Réunion, si c'était 11 000 euros, oh là là, on était bien là. 11 000 euros, c'est 5 000, 10 000. Le fait de dire, il ne reste plus que ça, hein. Mais c'est le fait de dire 1000, ah oui, pour nous, c'est beaucoup. Bah oui, si on dit 10 000 euros, bah c'est beaucoup. Non, on parle pas en euros, on parle en ariary. C'est pas beaucoup pour nous. Bon, ok, on y va alors. C'est bon, on a tout ce qu'il faut ? C'est bon. Bon, maintenant, un petit peu de monnaie là. Et avec ça, nous va prendre, on va aller au marché. Ouais. On peut acheter du votabi, de votabi, de l'oignon. Votabi, c'est quoi ? Votabi, c'est tomate. Ah, d'accord. On peut acheter avec 100 ariary, 200 ariary. D'accord. Ça nous suffit. D'accord. Du citron aussi ? Du citron. Hein, Taïn, du citron, on peut acheter alors ? Oui. D'accord, alors. Bon, ben, on y va alors, hein ? Bah, allons acheter au marché. Hein ? Eh, lé gayar, lo ti boutik, hein. Eh, an plis, sé in ti boutik shinoi. Shinoi. Bin, shinoi, na rienk shinoi ki fé boutik konmsa. Bin. Lé gayar, hein, domaz, La Rényon, na pi ti boutik konmsa, hein. Ankor, ladan, na tout zafèr. Na tout zafèr andan la. La Rényon, na ankor dé, troi ti boutik shinoi. É dan lo ti boutik shinoi, parèy, na tout zafèr. Hein, akoz ou mèt la min anlèr si la tèt ou la ? Solèy i pok. Solèy i pok aou ? Solèy. Ah, dakor. Alé, alé. Bon, on y va alor, hein ? Alon. Alé. Et là, on va acheter le riz. Ici, on va acheter le riz. C'est combien, ohatrinona le vary ? Ah, i fo tienn le kilo, 1400 ariary. 1400 ariary le kilo. 400 ariary le kilo. Le meilleur, c'est ça, hein. C'est ça ? Le moins cassé, oui. Celle-là est trop cassée. Alors, monsieur, demande de la... Ah, c'est toi qui travailles ici, alors ? Non, pas travailler ici. Tu travailles pas ici ? C'est pour langouste. Ah, toi, tu cherches des langoustes ? Ben, on était à acheter des langoustes. Je suis allé pêcher, regarde comment je suis mouillé, là. Camaron, langouste, poisson, c'est pour moi. Ah, d'accord, alors. Ouais. Mais c'est trop tard, on a déjà acheté les langoustes. Là, il nous reste à acheter le riz. Mais demande, c'est pour toi de, après, c'est pour moi. Mais la prochaine fois, quand j'ai besoin de langoustes, je viens chez toi, alors. Ah bon. Lé bon. Ok, alors. Hein ? Merci. Ok. C'est bon, ton riz ? C'est bon, là ? C'est bon. Donc, on a eu le riz. On a eu le riz. Il ne reste plus que tomate, oui, kotabi, et les petits oignons, l'ail, gingembre et tout ça, alors. Ok. Bon, on y va, alors, hein. La poin lay, la poin zoignon, rien. Ah, c'est un... La poin lay, poin zoignon, rien. Là, lay, zoignon, ça, il faut retrouver sur la route là-bas, de l'autre côté. Mais c'est ennuyant de faire que la cuisine ici. Il faut aller voir toutes les affaires un peu partout. Il fallait aller dans un marché. É la, kosa ou pran out ti biyé ou la ? É moin, pou pran mon bann ti biyé. Ouais. Sa fine pas dan la min demoun, sa, mon ti biyé la ? Fine pasé, ouais, ouais, ouais. Bon, ok. Allez, c'est reparti. Ah ben voilà, attention la tête, hein, parce que la tête, la tôle est près ici, hein. Voilà, donc on a des tomates, hein. Tomates. Des oignons, gingembre. Voilà. Il y en a même, même des haricots verts. Haricots verts. Il y en a aussi des pommes de terre. Et du poisson. Ça, c'est poisson, ça ? Le poisson, ça. Ah, poisson sec. Eh, Miss Sakai. C'est Miss Sakai. Ah. Ça fait combien ? Ah, ça, c'est kilo raiky. C'est combien le kilo ? 10 000. Ah, 2000 ariary. Fa atao lafo be. Ah, lafo be pour un petit cadeau. Et là, tu veux cadeau ? Oui, bien sûr. Parce que c'est un cadeau, ya. Oui. Hein ? Et voilà un cadeau. Et ça, y a pas de sac ? Un sac pour mettre dedans ? Y a pas ? Y a pas de sac ici. Ah bon, y a pas de sac. Bon, hein. Mets dans la main, porte dans la main même. Hein ? C'est combien le tout ? É rienk sa mèm la, li la gagné ? Ben, l'ail, tout est petit. Tout est petit ? L'oignon, il est petit. L'ail, il est petit. Une petite histoire sur les gingembres. Hein. Pour les Malgaches, il y en a certains rites que on ne peut pas, comme par exemple, donner main à main le gingembre. Ah bon, pourquoi ? Ben, moi, je sais pas. Mais là, j'ai fait ça aux autres et bon, ça se fait pas. Ah bon ? Ça se fait pas. Ah. Quand par exemple, je te donne, il faut que je pose d'abord. Et après, oui. Et après, tu récupères. Et après, tu récupères. J'ai compris. 640 sy 4000. Et combien ça fait en tout ? Ça fait 23 000, 23 000 francs. 23 000 francs ? Ah, c'est pas en ariary alors ? Ah ? Il y a piment aussi, finalement. Il y a piment ? Il y a piment ? 4 600. Il y a piment là-bas ? Ça, ici, il y a pas de piment. Miss Sakai. Ti Miss Sakai, hein ? Miss Sakai. Ok. Mais elle a demandé le piment. Des petits billets. Oui. Ça s'appelle madink. C'est quoi ça, madinika ? Madinika, madinika en malgache. 3, 4, 5, 6, 7, 8, tout ça ? 9, 10. Non, ça, 10, c'est 10. Di au revoir, Kanal Austral. Ah, di au revoir, Kanal Austral. Lé pa, li la pèr, li la ont. Au revoir, Kanal Austral. Non ? Bon. Bye bye. Allez, à la prochaine. Au revoir. Ében, nou lé toujour le soir, parske le soir la fine trap anou. Nou la parti ziska Foulpointe, 50 kilomèt pou alé shèrsh lé langous, pou shèrsh lé zépis é tousa, pou retourné a Tamatave pou fé le kari se soir. Madam Mimosa lé toujour la, sa fé le kari se soir, si lé pa tro fatigé, parske la vien trap anou 50 kilomèt pou alé é 50 kilomèt pou retourné. É la rout ant Tamatave é Foulpointe lé trufé de trou, mé de trou de partou, de partou. Donk, pou fé 50 kilomèt solman, i fo 3 zèr pou alé é 3 zèr pou retourné. Donk, du kou, nou ki pansé alé fé in ti èskapad konmsa pou alé shèrsh lé langous laba, o bor de la mèr, épi retourné vit fé pou fé a manzé se soir, é donk fé la kuizine se soir, la kuizine dan Plézir Kréol, sétadir ke la kuizine kréol a Madagascar avèk tout lé zépis de Madagascar, ében, nou va fé kan mèm, in, mé sera in ti pé tar, sera in ti pé dan le noir, sera in ti pé avèk dé zimaz in pé alimé, pétèt avèk dé bouzi, parske banna la ashté bouzi, parske landroi ousa nou sa fé la kuizine, sé dan in mézon ke nou la pri isi a Tamatave, é normalman, na pa bonpé de limièr le soir, in, donk du kou, nou sa alim dé bouzi, é donk nou sa kuiziné a la kréol, a Madagascar, avèk dé zépis de Madagascar a luèr dé bouzi. Lé bon ? Ok. Alé, nou kontinié ankor la rout parske nou na ankor 20 kilomèt a fèr la. Lé bon ? É le shofèr, fo li fé atansion parske sur la rout, na dé trou, i fo li slalom, li pas in kou a droit, in kou a gosh, in kou o milié, in kou li pas sur le koté droit, in kou li pas sur le koté gosh. Bref, konpliké, Madagascar, pou roulé solman. Na dé trou partou. Bon, alé, nou sava. Alor, ou la trap, anfin, ou la trapé. Ou la parti. Hop, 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 hop. Eh. Lé méshan, in ? Ah oui. Alor, sé koi, in... Sé in langous de prèsk 4 kilo. Waouh. Sé in mons, in. Sé in mons, in. Sé pi in langous. Regard la grosèr. Moin la zamé vi in langous osi gros konmsa de ma vi. In, é pourtan, mon papa lé marin pêcheur, in, mé mon papa té pèsh pa langous, in. Mé an tou ka, nou la parti trap ali an mèr laba dirèkteman, é li fé prèsk 4 kilo. É donk, se soir, nou sa kuizine ali la, isi, in. Donk, ou voi koman li lé blé, rouz, de tout lé koulèr, in, avèk sé zié ki sort de partou, sé zantèn ki fé prèsk 50 santimèt. Lé tèlman lour ke li fé mal mon bra. Mé lé pa grav, parske talèr i va fé mal mon vant a fors de manz ali, in, parske, oui, donk, ében, dan in instan, la, Madam Mimosa sa fé la kuizine shé nou, dan Plézir Kréol. É dan Plézir Kréol, zordi, sé dé langous ke nou lé parti shèrshé dirèkteman a Foulpointe, laba. Donk, i fé in ti pé noir isi. Nou na dé bouzi in pé partou. Voilà. Donk, nou na pa ke sèt langous-la, parske sa, sé in gros langous. Mé a konparé avèk dot langous ke nou néna bonpé pli pti, in, donk, ou voi ke, é, regard in langous normal, ordinèr, la grosèr li lé, in, voilà, é regard la grosèr de celui-là. Donk, na vréman in gran diférans, in. Donk, celui-là, une langouste de calibre ordinaire, on va dire, alors qu'il y a d'autres aussi langoustes de calibre un petit peu plus petit, hein, comme celui-là, hein. Donc, on voit bien là, hein. Celui-ci, mi mèt a koté la bouzi parske nou va mèt la bouzi pou ékléré in ti pé. Voilà, sa sé in bébé, sa sé pa le momon, sé pa le papa, sa doi èt le granpèr. Épi nou na dot osi. Sa lé pa dir, sa ? Voilà, ben, anfin, on sait pas, hein, non, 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 non. Celui-là, c'est une petite langouste rouge, mais vraiment une petite langouste rouge, hein. On dirait presque à la limite un gros camaron, hein. Voilà. Et puis après, Bon, sé ou sa nétoiyé ? Oui, ben, kisa d'apré ou sa nétoiyé, la pèrsone la pou nétoiyé isi. É apré, sak nou néna isi, sé kékshoz ke zot i voi rarman a La Rényon. Sé in sigal de mèr. Donk, regard ali bien koman li resanm vréman in sigal, hein. Li resanm in gro kankrela de mèr. Ah oui. Alé, alé, alon, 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 vien, vien. Voilà. Mésyé, télé, ou sort pli zoli. Ouh. Ti di ou ? Ma télé, ékout, pou aprann. Bien, pran in bout. É li tap, hein. Ah, la. Lé kosto, hein ? Voilà. Sa, sé in langous, hein. Sé in gro langous, hein. Konparé a in sigal de mèr, alor, regard la sigal de mèr ki lé in bo kalib, hein. Regard sa, la grosèr li lé, avèk, Sé in papa. Sé in papa, hein, 4 kilos 500. Non, sé in granpèr, sa, hein. Sé in granpèr, hein. Li vé pa trap son ké ? Ah oui. Bon, bon, alé, pas ali a la marmit, alé nétoy ali. Ah bon ? Ou tap ali tout ? Alé. Mé bon, OK, alor, ba, mi ropran. Ou nétoy ali, alor ? 4 kilos, hein. Oui, ma alé nétoy ali, parske sé pa ou ki sa nétoy ali. Madam Mimosa la di li la pèrd zéping. É ansuit, é bin, Lalane, li lé pa abitié. Le pov, li sort Tana laba, mé a Tana, na pa de langous, donk li koné pa koman i nétoy langous. É pi, ant nou, Lalane, sé kèlkin de biro, li, hein, pa forséman kèlkin de kuizine ou de la mèr, hein. Li lé bon pou trap in stilo, pou travay dan in biro. Voilà. É dayèr, Lalane, sé le reprézantan de Kanal Austral à Madagascar. Il y a un numéro de téléphone, donc pour tous les artistes qui veulent le joindre, peuvent le joindre à ce numéro de téléphone qui s'affiche en dessous là. Et, mais aujourd'hui, c'est Plaisir Créole, hein. Ça, c'était seulement la grosse langouste. Là, il y a encore les petites, hein. Ah oui, les petites. Les petites langoustes. Et la cigale de mer qu'on a pris tout à l'heure, hein. Ah, ça bouge encore. Saute comme ça. Ah oui. Ça bouge encore. Ça bouge encore. Ah, la viande bouge encore. Ça bouge encore. Là, ouais. Attends, regarde comment je vais tuer la cigale de mer, hein. C'est très simple, hein. Ah. Je te montre comment on fait. On fait comme ça. On met le couteau au milieu, sur la tête, hein. Puis, on tape dessus. Voilà, comme ça. Hein ? Là, il va réduire. Voilà, commence. Mais ce qu'il faut faire attention, c'est avec la cigale de mer, c'est que la coque est plus dure que la langouste. Et beaucoup mieux. Le goût est meilleur. Bon, à mon avis, on va pas mettre la tête, hein. Bon. Hein, on va prendre que le corps, hein. Ah, moin, la pat, tout sa, la. Fé konmsa. Mé la, koman sa fé pou fé kui gro marmit ? Non, mé la, ou koné kosa nou va fé, la ? Nou sa fé frit in pé. É in pé, nou va fé kui parske marmit lé pti. Gard sa. Li paré in rinoséros, hein ? Ben. Tu entends ça ? Ah oui, rhinocéros. Voilà, ben, on est obligé d'allumer des bougies parce que il fait tellement noir dans cette cuisine-là, hein, qu'on peut pas cuisiner. Et là, c'est quoi ce bann zépis, Ben, ça, c'est les épices malgaches qu'on a trouvé là ? Les épices. Ça, c'est les oignons qu'on a trouvés là-bas. Ça, c'est du gingembre. Ça, c'est du sel de pingouin. Hein, le sel s'appelle un sel de pingouin. Pingouin. Voilà, donc après, on a des petits, de l'ail. Hein ? Oignon, kari. Ça, c'est quoi ? Ça, c'est du curry. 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 Ah ouais, ok. Ça, c'est poivre. D'accord. La même boîte. Attends, tu peux éplucher un peu de l'ail pour nous, s'il te plaît ? D'accord. Comme ça, on va aller plus vite. Alors, c'est quoi, c'est faire la cuisine avec une bougie, là ? Ben, un peu comme dans le temps longtemps, là. Hein. Ben. Akoz ou ri, ou ? Akoz ou ri ? Mé la, li fé rien, hein ? Mais le problème, c'est que nous, là, à Madagascar, dans un hôtel, et lotèl, eh ben, la bougie, elle est trop faible. Et donc, du coup, la lampe, la lumière, la lumière. Non, mé na dé trou pou la limièr, mé la poin la limièr dedan. Voilà, donc. Mais c'est pas grave, hein, un joli l'hôtel comme ça, regarde ça, comment les gars, mais ici, on est déjà habitué avec la bougie, hein. Ah bon ? Ah oui, parce que là, il y en a, parfois, il y en a la coupure de l'électricité. Nou lé pa dan lotèl, nou lé dan in maison. Une maison. Oui, une maison. Un appartement. Un appartement. Voilà. Voilà. Enfin, c'est une maison appartement, hein, c'est-à-dire une maison tout seul, hein. Nou lé antouré par une piscine tout autour. Et la plaque, lé ékri sur la route là-bas, là, lé pa ékri hôtel. Hein, si, lé ékri hôtel. Bon. Voilà. Hein. Alors, nou lé dan in hôtel, c'est-à-dire une villa carrément entourée de piscine, hein, avec une piscine, et dedans, la poin la limièr. Voilà. Ça, c'est, obligé de faire, alon dir lafèr, non. Azala. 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 Eh, mé lé zoli kan mèm avèk in bougie, hein. Ah. Voilà. Donc là, on prépare l'ail, zoignon. Eh, bon, so bann ti zoignon lé pti, hein. Lé pti. Ah, zoignon malgache lé pti, hein. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, l'ail osi, pa grav, pa grosir la guèl. Mont in kou l'ail, la. Ah oui. Épluché. Mais c'est des, l'ail, c'est pas comme, oui. Non, mais c'est pas comme la langouste, hein. La langouste, c'est langouste B. Ah oui. L'ail, c'est l'ail kèl. Ouais, l'ail kèl. L'ail kèl. Oui. Ah, petit l'ail. En plus, ça demande beaucoup de temps. Ah bah oui. Parce que c'est petit. Ah. Bon, d'accord. É madam Mimosa, ou prépar koi, ou la ? Sa sé lo boutèy. Nou la ashté laba la, sa, gèp, sa, non ? Mon tann déglasé pou tir ali dedan. Ah ouais, parske li té glasé, la boutèy. Oui. Donk, ou déglas ali pou sa rant dedan. Oui, oui. É pou sa fé in fritir. Voilà, fé frit ali. Fé frit ali. Oui. Ou pas dan la boush avan manzé. Mèt in ti zoignon dedan. In ti zoignon dedan ? In bon ti zoignon Kelly. Bon, moin, mi ash tout, apré, va voir, voilà, lès in pé pou kari, in pé pou machin, non ? É donk sa, sé lé gèp de Madagascar, hein, mé lé égzaktoman parèy nout gèp de shé nou, hein. La pa shanzé, rien i shanz, hein. Non. Lé gèp i rès dé gèp, hein. Ou la fine déza manzé lé gèp de Madagascar ? Oui. Hein. Souvan, oui, parske... Souvan. Lé parèy, souvan bien. Lé parèy. Oui. Hein. É lé gèp de Maurice osi, souvan, kan sa Maurice, ou ramèn lé gèp de Maurice, ou... Oui. É le gou lé parèy osi ? Lé parèy. Lé parèy. Mé solman, sat La Rényon, sé pa par rapor lé pli fré. Hein, oui. Tèl nou tir, nou fé frit tout suit, nou manz tout suit. Voilà, é la, lé konzélé avan. Bin, mé gèp La Rényon, mi trouv, lé in pé pli zone ankor. Sé pli zone. Oui. Hein, mé dayèr, isi, ou la vi, talèr, kan nou la di banna alé rod pou nou, la, la di amoin konmsa, zot i sa pa rod gèp, zot i sa rod mous zone. Oui. Isi, i apèl sa mous zone osi, hein. Voilà. Voilà. Laba, le bann gèp konmsa, par égzanp, le bann konmsa la, sa, bin, laba, lé pli zone, lé not La Rényon. Hein ? Voilà. Dakor, alor. La, mé sé kan mèm sé gèp, hein. Gèp mèm, oui. Bin, hein, hein. Voilà. Donk la, ou asézone nout langous la, alor, hein ? Gro langous. On diré vréman dé gro morso de krab, tèlman li lé gro, hein ? Oui, sa sé la shèr, la shèr vréman de langous. Mé la, mon Dié, la, nou la manz ziska domin, la. Ah oui. Ouais. É la, sa sèl ali, sa poiv ali in ti pé osi. In ti pé, bin. É apré, sa fé revnir ali in ti pé dan marmit avan. Oui. Ah bon, dakor, alor. É la shèr i bouz ankor ? La fini bouz pi, hein. Non, i bouz pi. Mé talèr, kan li koup, li té bouz ankor. Nou la rins in pé èk lo so, tousa. Hein. Hein, konm di Calix, hein, di moman k'néna de sèl dedan, li lé bon, hein. Oui. Mé la, mi koné ke sa lé bon, la. Sa sé poiv, hein, é lot sé sos curry. Sé bon, sèl-la sé poiv, lot sé curry. Lé marké curry dési, sèl-la sé marké poiv, hein. Lé bon, sèl-la. Mé vit, zot boit, pran ti boit zalimèt, ti boit sigarèt, ti boit sigarèt, non ? Bin, in ti boit poiv, hein. La, oui. Eh bin, di don, hein. Ti kouto. É alor, lo dir poiv, rès lo poiv, hein ? Oui. Hein ? K'ou mèt poiv dan ninport kèl landroi du péi du monn, lo poiv i rès lo poiv. Poiv i rès lo poiv, oui. Hein ? É la, lo poiv, mèt in ti pé mèm dedan, lo poiv alé bien. La, i fo fé atansion k'ou mélanz ali la, parske avèk tout sé ti zo néna dan langous la, la, la. Fé fann dési konmsa, ouais, parske la, i pik dan lo doi, déza, tout lo doi la fine piké par lo langous. Ah oui. Donk, fé trè atansion k'ou trap ali. Lav in pé vinèg. Fo lav la min avèk vinèg. Ma lav, bin, té pi. Voilà. É sa, ou voi lo ti morso ke lé la, la, mi mont aou la, la, sa, hein ? Sa, sé in ot. Sa, sé la sigal de mèr, la, hein ? Ouais. I paré ke li, la shèr, lé bokou méyèr. Li lé pli tann. Li lé pli tann, hein ? Mé par kont, son karapas, sé dir, ou la vi koman i pran du tan pou kos sa, hein ? Voilà. É donk, a koté, sa, sé dé gèp, la lagne. Tu vois ? On peut manger. Mais pas comme ça, on va faire frire d'abord. Et dans un petit instant, après, tu pourras manger. Tu vas goûter, hein ? Tu vas goûter. Ah là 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 là. Toi aussi, tu as jamais mangé ? Oh non. Ah, Taïn. Taïn. Tu as déjà mangé des guêpes, toi ? Non. Jamais ? Pas encore. Tu vas goûter ? Oui, ça, ah, c'est la première fois. Tu vas goûter tout à l'heure. Voilà. Ah, les gens de Tana. Et ils ont pas l'habitude de goûter des guêpes, hein. Et en le voyant, et en le voyant. Hein ? Ah là là. Ah, ça là. Ah. On va aller goûter après, là. Oh là là. Comment tu dis ça ? La chanson de Bernard Mayos, de Bernard Mayos, dit les filles de Tana. Ben, nous, on dit, ah, les gens de Tana, oh là là. Quand vient la nuit. C'est ça, hein ? Ah. Eh, mé la, sa, tout la kuizine, la, la. Ben, nou gard la mèm. Eh ben, oui, oui, parske tout la fé. Fénoir la fine arivé osi. É ou la romarké ke fénoir isi a Madagascar, i ariv pli vit ke fénoir La Rényon. Ah oui. Hein, 5 èr fénoir. Sé la rout, sa. La rout ? Oui, la rout lé tro long, ben, i roul, i roul, i roul. Ouais. Ben, fénoir i rant vit. Fénoir i rant vit, ben oui, i doi èt konmsa mèm alor, hein. Ben oui, mé si nou té roul in pé pli vit, fénoir té rant in ti pé pli lontan. Bon, ben, si domin nou néna lokazion, nou va voir. Si nou néna lokazion fé in ti kari, parske banna i koné pa tizak. Zot i koné tizak mir pou manzé isi, mé zot i koné pa kari tizak. Oui. Donk, sak nou, nou té vé, si nou trouv in jak, parske nou la vini in paké, in ti jak tann, alor. Voilà, in ti jak, hein. Nou, Madam Mimosa la di li, li bat lo tizak vit fé. Épi nou fé, si i rès kamaron, nou fé in ti jak kamaron. Ah, poukoi pa ? Dakor. É, ou la romarké, li, la, ke dabitid, kan nou vien a Madagascar ou dan in ot péi, la, sé lé jan du péi ki kuizine. Aujourd'hui, c'est nous qui cuisine. Avec les Malgaches. Avec les Malgaches. Voilà. Mé sa bann Malgash la vil, Malgash le stylo. Donn la min. Hein ? Non, mé i trap son kaméra solman pou alé filmé, épi apré i fé le montaz, é i fé le program de la télé. Voilà. I travay dan son biro, mé i sé pa kuiziné. Pas avec, mais pas avec de l'ail, là. Ou gingn èd madam Mimosa alim dofé, souplé ? Ah ben, poukoi in Malbar i alim dofé ? Sé mèm Madagascar, sé in Malbar ki alim dofé ? Ou la di alim dofé, sé vré. Ah ouais, fo voir si le gaz lé ouvèr. Ouvèr, lé sho. Sé in nouvèl kalité boutèy, sa, hein ? Sa lé an fransé, sa ? Sa lé pi an fransé, sa ? Fo pa i pèt sinon. Atann. Sé branshé, sa. Hein ? Toi, t'es habitué avec des bouteilles comme ça, toi, non ? Oui. Il est bon, là ? Alé, sa, il est bon. Il est bon. Donc. C'est Vitogaz. Ah oui. Et alors ? Il faut pas qu'on explose la maison ici, hein ? Si explose la maison, explose la maison, mé anou, nou vini trèt. Ah. Bon, allez, on allume alors. Hein ? Ou la pèr ? Non, demin matin, nou trouv SDF, tout la journé. Il y avait des allumettes ? Non, il y a pas d'allumettes. Il doit y avoir un briquet par là. Pi kan ou voi SDF, fé ke mami zot de pou moin. Tout la, non, la, tu prends tout le temps pour lui. Voilà. C'est bon. Voilà. Ben voilà. Et le feu fut. Voilà. D'après vous, kisa i alim dofé isi ? Ben alors. Même à Madagascar, la Malbar alim dofé. Et c'est quoi ce gros flamme là ? Ben, je sais pas, le feu flambe comme ça. Mais mettre un peu d'huile pour madame Mimosa. Un peu d'huile dedans, là, dans la marmite. D'accord ? É kom nou na rienk se ti marmit la, mi sé pa si avèk se ti marmit la, sa gingn fé tout sa, langous néna la. Ben, va. Ah, sirtou si di amoin alé la pèsh langous. Ou koné komsa la pèsh langous la ? Ni mèm pa inn, moin. Ou fé rir amoin kan ou di sa, la pèsh langous. Oui, sé vré, ou parti. Ouais, ouais. Taïn, c'est pas nous tous les deux, on est allés pêcher langous ? Oui, c'est Taïn, bon, hein. Ou ramas mantèr osi ? Mé nou, eh, nou la lé film, hein, nou la vi avan. Li la di amoin, oui. Avant l'émission commence, nou la vi. Est-ce que c'est toi et Jean-Claude qui a plongé pour aller chercher ? On n'a pas plongé parce qu'on était pas plongé. Non, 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 non. Mais c'est Taïn qui a soulevé la bouteille qui avait le flotteur dedans, hein, et c'est moi qui, comme j'avais les mains prises avec la caméra, donc j'ai pas fait grand-chose, mais je disais, celui-là est pas bon, celui-là est bon, celui-là est pas bon, celui-là est bon. Voilà, donc j'ai contribué à pêcher la langouste. Oui. Faut pas mettre de l'huile dedans, de l'eau brûlée. Ah, il faut mettre encore plus de l'huile, alors ? Non, ça fait cuire. Ah. Après, tu peux mettre de l'huile. D'accord, alors, ok. Ah, ben, mi koné pa, moin. Koné, mi di azot, madam Mimosa i yèm de luil, la. Non, mé sa, sa fé kui. Gout, sa fé kui, gout. Ben, mi koné pa, moin. Sé kui. I kol ? Non, non. Non, non, mé lo poison, koné. Lot, sé pou fé frit. Bon, nou lété a La Rényon, nou navé in gro marmit, nou noré fé plito alé boufé. Gran marmit bassin bou, sé bon. Ah oui, gran marmit bassin bou, la. Ah oui, tout sa i vien de lo fon. Voilà. Ah, i komans a avoir de koulèr, hein. Mé la, oblizé fé ti bout, in ti bout, la, pou ke marmit lé pa gran. Mé la, sa, ti rim, la, parske la, sé bien rouzi, la kok. Bien rouzi, hein. É la, dan la kok apré. Voilà. On dirait des gros morceaux de viande, hein. Oui. Ah ouais. Donk, koman ou fé in bèf ? Ah ouais, sé piman vèr, la, sa i doi èt bon, hein. Ah oui, ben, de tout fason, la langous, sé manz in kou, hein. Atann, mi fé pa in ti pla, mé mi pran la. Ah, dakor. Sé tout na sitron. Ah oui, avèk sitron galé, la, hein. Voilà. É nou la fé sur la rout osi. É la, sa sé frit lo gèp, hein. Oui. É la, nou vien dan lo gèp, la, hein, la, nou sèl, la, nou sèl. Ah, nou mèt sèl é poiv, alor, hein. Oui. Ah, sé dézord. Li vien pa a koté moin, hein. É koman ou fé avèk la langous la ? Sa koup pa ti bout, apré nou fé in pé sitron dési. Ah, in pé piman, in pé sitron dési, alor. Ben oui, parske kom na bonpé, sa pa manz tout sa. De tout fason, la marmit sra pa asé gran pou fé tout. Non. Donk, vo mié fé an plizièr ti morso. Tant qu'à faire, oui. Voilà. La, lo gèp, sa, la. Sa i kui, hein ? Oui. I pran bien lo fon, hein, lo kui, hein ? Oui. Ah ouais. É la, i fo li rann tout son lo, la, hein ? Oui. Ah, ouh, lé fasil, hein ? I fo li rann tout son lo. É kan li fini rann tout son lo, li komans bien kui. Bien kui. La, ou mèt in ti pé zoignon dedan. La, konm lo marmit lé bien sho, li la frit in pé roz tout otour. Ouais. Mé la, sé fo larg dolo. La, i fo tout dolo, sa va, hein. Ouais. Donk, la, la, in promièr foi, hein. Ah ouais. C'est la première fois, et là, Tu vas voir. Quand t'as mangé une fois, hein, ah oui, tu peux plus t'en passer après. Tu as peur ou bien tu es pressé de goûter ? Je sais pas, hein. Hein ? Tu es entre les deux, là, tu sais pas. Ouais. La, tu vas faire comme une petite salade de langouste, alors ? Si ma lavé in ti pé dé ti fèy lo shou. Ma lavé, hein, dizon, fé konm madam Anne i di. Ah, avèk in si, ou fé pa ri. Oui. Hein ? Mi pran dé sitron laba. Bon. É ou mèt in ti pé de luil, de sal sur la salad, hein. Salad de langouste, hein. Ah ouais. É Taïn, ou fé koi la ? Hein, ou la vi mi koz an kréol èk ou. Eh, Taïn, si mi koz an kréol èk ou, ou konpran ? Oui. Ou konpran kréol, ou ? Koman ou konpran kréol ? Tu comprends le créole ? Un peu. Un peu ? Un peu. Un peu, hein ? Oui. Ok, alors. Et là, tu fais quoi, là ? Le créole, c'est, il y a des autres spécialités. Ah, ça, c'est spécialité créole, oui. Tu vas voir après comment c'est bon. Oui, on va de... On va bien voir, hein ? Voilà. Et après, c'est toi qui vas faire chez toi à la maison. Oui, j'aime bien faire la cuisine, là, quand... Chez toi, tu cuisines ? Quand, oui, j'aime bien, mais pas beaucoup, mais juste quand j'étais resté à la maison, ouais, moi, je prépare le, la viande bouchée de la mamie. Pour tout le monde. Ah bon ? Ouais. Ah. C'est quoi ? Ah, la viande bouge. Ah. I bouz ankor ? Oui. Eh ben, dis donc. Eh, là, la poin pli fré ke sa, la, hein ? Regarde, ça bouge. Bouz ankor ? Oui, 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 oui. Et voilà, là, maintenant, il bouge plus, hein ? Voilà. Ça, c'est quoi ? Qui veut goûter ? Monsieur, lé bon, sa ? Ah ben, bien sûr. Ouais. Tu goûtes à vous ? Avec les doigts comme ça. Bon, ben, je goûte alors, hein. Bien sûr, goûtez, goûtez. Tsara bé. Tsara bé, c'est bon, hein. C'est bon. C'est bon. Ah oui. Voilà ça. Hein ? La sauce, là. Oui. C'est du citron. Bien, du citron. Et puis, j'ai coupé des petits bouts d'oignon, j'ai mis dessus. Ah bon ? Ouais. Ah, ça, c'est bon, hein. Goûte ça, avec le citron. Une salade. Komans pèrd son lo, la, hein ? Oui. Fo atann in ti pé, la, hein ? Mé fo tourn in pé sa, pou pa li krout o fon. Ouais. Fo li krout, non ? Oui, li bril isi. Ah oui, oui. É la, ou fé in ti pé langous, la. Oui. Ouais. On refait encore un peu langous parce que... Ah bon ? Eh, mé moin la fé lé rouz, la. Mais c'est quoi ce piment-là, là ? Piman la pat, madam Mimosa, mi di aou. Li la marsh avèk son piman la pat, li, alor. Donk, li voyaz, li lé a Madagascar, li amenn son piman la pat. Li amenn son piman la pat, li. Oté, mi pé dir aou konmsa, an tou ka, sé in bon afèr li la fé parske mi vien gout sa, hein. É lé bon, la, tu manges du piment, toi, non ? Un petit peu. Ah oui, bien sûr. Eh ben, goûte les langoustes avec le piment de pâte de la Réunion. Tu vas voir. Hein ? Vas-y. Si c'est pas trop piquant, hein. Non, tu prends un petit bout comme ça, tu mélanges avec. C'est pas très piquant. C'est juste fort, c'est tout. Bon, je vais goûter. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Ah, mé sa va, madam Mimosa, sa la fé. Attends, je sais pas. La, té bon, alor ? Ah, ou la razout lé zoignon, apré, ma pa vu. Ah, ma mèt lé zoignon. Ou la mèt lé zoignon apré, alor. Oui. Hein ? D'accord. Donc ça, c'est le gâteau, hein ? Oui. Voilà. Bon, la, maintenant, C'est toi qui vas avoir l'honneur, hein. Donc, il fait noir, hein, mais bon. Ah, gèt sa kan li di, goup, gèt li kour, li. Ben. Pourquoi c'est moi qui vais avoir l'honneur ? Mais c'est good, il va te dire. Ça, c'est des guêpes, hein. C'est comment ? Oui, ça va, avant de monter, ah, mais essaie. Bon, c'est la première fois que je... Et ton père va pas te voir, là, hein ? Demande. Non, c'est pas mon père, mais... C'est quoi ? C'est croquant. Ouais. C'est appétissant. Il y a assez de sel dedans. Un petit coup de... C'est bon, hein. Ah bon ? C'est bon. Ah bon ? Ah oui. La première fois, j'ai pas cru que... C'est la première fois ? C'est la première fois que tu manges des guêpes ? Ouais. Ah ouais. C'est bon, hein. Ah ouais. Taïn, c'est toi aussi la première fois, là, hein ? Oui, c'est bon, hein. Non, hein. C'est bon ? C'est grave, c'est bon, hein. C'est très bon. C'est très bon. Ah, c'est très bon, hein. T'as gagné ton coup, hein. Ah oui. C'est bon, hein. T'as gagné, là. Cherche les guêpes, tu enlèves dedans, et puis tu les fais frire. Il savait pas, il est étonné. Oui, ah ouais. Même ça, non, hein. Il y en a beaucoup ici à Madagascar, ils mangeaient pas ça. Eh, il y en a, mais je crois qu'on a fait un mauvais truc là. Pourquoi ? Pourquoi ? Parce que là, maintenant, là, hein, les Malgaches, ils vont savoir que les guêpes, les mouches rouges qu'ils appellent ici, là, hein, est délicieux, et ils vont tout manger. Bah oui. Et ben, quand nous, on viendra, il y aura plus pour nous. Voilà. Bah, nou va manzé avèk sa. Aïe, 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 aïe. Mé lé bon. Bon, alors. Eh, madame Mimosa, kosa ou fé la ? Sa va, zoignon. Zoignon dan le marmit avèk de luil dedan, hein. Voilà, la, ou fé revnir lé zoignon. La, ou fé in ti kari, konm in ti kari kréol, la. Voilà. Voilà. Ou fé revnir lé zoignon. Le marmit lé in pé pti, hein. Ah oui. En malgache, ça s'appelle sauce voatabia. Sauce voatabia ? Oui, sauce tomate. Voatabia, oui, sauce tomate. Sauce tomate, voilà, hein. Mais là, bon, c'est une sauce tomate aussi qu'on va faire. Il y en a beaucoup de tomates. Mais à la façon, non pas gasy, mais à la façon réunionnaise. Voilà. Ouais. Voilà. Après, tu goûtes le piment de Madame Mimosa. Tu prends un petit bout de ça. Et regarde les guêpes, un petit peu d'oignon vert, persil, voilà, fé konmsa, un petit peu kotomili dedans, là. Eh, mais non, il y en a beaucoup, hein. Eh, moi, kan nou manz guêpe à La Réunion, là, nou kont le nombre de grains que, en plus, le bol de craie, nou kont le nombre de grains que nou manz. Ouais. É la, isi, la, ou gingn pi kont le nombre de grains. Ah, mé kont pi, kont pi, kont pi. Hein ? É la, kosa ou mèt dedan ? Lay. Lay, alor, hein ? É le bann ti lay la lé tèlman pti, hein, parèy lay péi ke nou néna shé nou la, hein. Oui, mé lay péi, hein. Lay péi, lay Madagascar, hein. Sa sé pa lay ke de Madagascar ke nou ashèt, parske na lay de Madagascar osi i ariv a La Rényon, hein. Sa sé vréman lay péi de Madagascar, hein. Voilà, sa i vann pa sur les marchés, parske sa i fo alé dan lé ti trik o bor de la rout pou ashté sèt lay la, hein. É le lay la, li na plis d'odèr. É la, ou sa mèt tout sa. Sa sé le safran, hein. Ah, nou, i di safran La Rényon, mé isi, i di kiri. Mé pétèt ke le gou i shanj in ti pé osi, hein. Nou vèra, hein. Ben voilà. An tou ka, la koulèr lé bien, hein, lé zone, hein. É mi film, mi film, mi film, mi manz pa gèp ditou, moin, hein. Ou manz pa rien ? Ben oui. Ben, manz pa, moin, mi manz, moin, la fin. Ah. Oui. É la, ou manz langous de koté. É le gèp. Langous, ma parti pèshé, la. É le gèp ke ma parti pèshé. Ma parti la shas. Ah, oui. Ma parti rod dé troi gèp. É tomat mintnan, alor, hein ? Dakor, alor. Donk, ou fé sa vréman la fason kréol, la, hein ? Oui. Sa, tout la poin é ke nou va dir, zis nou la pa trouvé sur la rout zordi, parske sé dimansh, sé le tin. Ouais. Épi dé zoignon vèr ou bann ti zafèr vèr konmsa, pèrsi, sa, nou la pa trouvé, hein. Voilà. Mé lé pa grav. Konm nou di an malgash isi, ti manin. Sa vé dir ke sé pa grav. Sé pa grav. Sé pa grav. Il est en train de filmer pour sa femme. Ah ouais. Après, il va dire à sa femme qu'il a mangé des guêpes. Voilà. Voilà. Il est content, il a dit, il va tout filmer, après il va envoyer à sa femme. Ouais. Ouais. La, ou lès kui in ti pé, ou lès mijoté out sos, hein. Voilà. La, ou mèt langous dedan, hein. Oui. Ou komans mèt in ti pé. Ou komans, oui. Ah, bon. É donk, sé in kari langous, non ? Oui. I di in sos langous, non ? Oui, in kari langous. In kari, in sos langous, oui. Mé la, la kantité néna dan le marmit la, la, marmit i débord la. Apré, pou tourn sa la. Sakouy ali. Sakouy ali. Mé bon, sakouyaz lé pa la, mé na sakouy ali kan mèm, hein. Voilà. Tu vois ça, là, là, les fouilles. Dommage, la marmite est petite, hein. Mais tu vois, si on avait les grandes marmites qu'on a, nous, dans Plaisir Créole, là-bas, à Bassin Labou, à La Réunion, là, hein, ça, c'est un régal, hein. C'est quoi ça ? La coque. Ça, c'est la coque du monstre. Ouais. Hein. Et là, à côté, c'est la cigale. Voilà. La cigale. Voilà. Poubelle. C'est bon, hein ? Là, maintenant, tu manges des guêpes. Ah oui. Toi qui tout à l'heure disais, ah non, moi, je mange pas ça, je mange pas ça. Maintenant, t'as vu ? En voyant dans la bouteille. Dans la bouteille, ah, c'est difficile de croire que je vais manger ça. Et là, on rajoute la sauce dedans, hein. La sauce de la cuisson, là, dans la marmite. On prend un petit peu de sel. Oui. Parce que pour faire un peu de sauce. Un peu de sauce, parce que c'est une sauce langouste, hein. Donc, un peu d'eau dedans. Encore ? Encore un peu, c'est bon. Ah, c'est bon, laisse tomber. Voir koman li kui dessous. Li kui bien dessous, hein ? Oui. La lé bon, la ? Oui. Donk sa tir ali, la. Ah oui. Bon sos langous, hein. Avèk de ri, piman la pat. Mé oui, piske na pa mèt piman dedan. Ok, piman. Isi, piman vèr, pa dan la poin, hein. Oui, i voi pa. Na pa tiré, na pa trouvé. Ouais. Voilà. É ou la fé, la ? Oui. Ah oui, bon. Na son gou de sèl. Oui. Si, na son gou de sèl. Bon, domaz, nou na poin lo tin, nou na poin in pé zèrb vèr pou mèt dedan, koi. Mé nou la di ke nou kuizine rényonèz avèk sak néna isi a Madagascar. Ouais. Voilà. Non, avèk sak néna, pou sak nou la trouvé, parske dan lo marshé de Madagascar, nou trouv tout normalman, mé nou, nou la pa parti o marshé, nou la pran dan dé ti koin de ri. Dakor, alor, la proshèn foi, la kuizine in ot zour, in dimansh. Ba oui. Voilà, la nou la rienk kout tèt, hein. Ou voi pa ou ditou. Parske ankor kros la, hein, ou mont toultan out shové. Pétèt ke parske ou na in zoli shové, sa. Ah, hein, kosa ou la fé dan out tèt la, bann très konmsa la. Kèl très ? Parske ou vien Madagascar, ou fé dé très, ou fé dé bouk, tousa. Kèl très, kèl très ? Hein ? Na poin très dan mon shové. Non, sé pa dé très, sé dé bouk la. Donk sé mon shové a bouk. Hein ? É sé pou sa demoun dan shomin i di koi, li mèt in périk ou koi, li ? Sa mèt périk, mèt pa périk, moin. Ah. Ouais. Bon, in instan, nou pas a tab alor. In instan. Sé bon alor. Sé bon. Ok. Alors, tout le monde est servi ? Tout le monde est servi. Ah, tout le monde est servi. Ah, je regarde un petit coup dedans, là. C'est joli, le cari. Ah oui, avec les moyens de bord, hein. Bah oui. Mais le goût, c'est pas si c'est bon, parce que par rapport, il manque des épices dedans. Des épices. Voilà. Quelques épices que d'habitude vous mettez dedans quand on est à La Réunion, et là, comme on n'est pas à La Réunion, donc, du coup, pas La Réunion, la pas trouvé. La pas trouvé. Ah, là. Le guêpe sur le côté. Oui. Le petit piment, la patte venue directement de La Réunion. Oui. Et puis après, la langouste roi, parce que ça, c'est un langouste, un grand-père langouste, hein. Voilà. Et ce soir, c'est un mélange de créole et malgache. D'accord, alors. Voilà. Ok. Hein, La Réunion et malgache. Ah, voilà. Ensemble. Avec Lalane. Voilà. Hein ? Lalane qui a goûté des guêpes pour la première fois. Hein ? C'est bon. Et t'as trouvé ça bon ? Ah oui, c'est bon. C'est bon, hein ? C'est bon, la première fois, j'ai pas voulu. Ah, Saïd aussi, j'ai pas voulu manger. Ah oui ? Et bon. Hein, et Taïd aussi, première fois, hein ? Oui, moi aussi, il est toujours en voyant l'état premier, hein, c'est pas bon. Ah ouais. L'apparence est trompeuse. Ah oui. Et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent, disait Emmanuel Kant, je crois, un grand philosophe. Ah oui. Hein ? Oui, oui. Même les femmes, l'apparence. Ah bon ? Pour apprendre dans la cuisine. Mais c'est quoi ça ? Non, on a un philosophe qui disait que l'apparence est trompeuse et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Oui, mais... Donc c'est pour ça que les... Attention à toi. Non, au départ, mais après, c'est appétissant. Ben oui. Voilà. Allez. Et Lala, elle disait que les femmes étaient pareilles. Ah oui. Mais comment ça se fait que tu peux dire ça, là ? Est-ce que tu as une copine ? Mais bien sûr. Ah bon ? Ah oui. Ah, donc elle t'a fait un petit coup. C'est pour ça qu'il dit ça. Bon, ok, alors, ben, en tout cas, bon appétit. Bon appétit. On va dire merci, madame Mimosa, hein. Merci. Et apporter la cuisine depuis La Réunion. Voilà, voilà. Ouais. Et tu goûtes et tu nous dis tout de suite comment c'est bon. Ben, demande Tana, moin mi koné, moin. Ah, ben. La lagne. La lagne, alors ? C'est bon. C'est bon ? C'est bon. Avec le piment. Avec le piment ? Oui. Même si c'est un peu piquant. Voilà. D'accord, alors. Mais c'est bon, c'est bon. Ok, alors. Bon, ben, écoute, merci beaucoup pour tout, hein, pour ce repas, pour cette émission Plaisir Créole qui a été fait un petit peu dans le noir. Oui. Hein ? La di fé pa zafèr dan fénoir, zot marmay, zot zordi aswar la fé ki la kuizine dan fénoir. Eh oui, na pa le choix. Voilà, le pape, kan la ariv La Rényon, la di konmsa, sort dan fénoir, rant dan la limièr. Ah, nou, navé pa la limièr aswar, mé an tou ka. Ah, navé la limièr, mé navé dé bouzi. Ah, navé dé bouzi. En plus, c'est bio, hein. É mèm si navé pa la limièr, hein, nou lavé langous bio, hein, la, hein. Nou lavé dé gèp, à mon avis, bio, parske la poin tro d'insèktisid isi à Madagascar. Et puis, nou lavé tout ce qu'il fallait pour passer un bon moment. Ben, nou retrouv la prochaine fois, alors, dans Plaisir Créole. Hein ? La Réunion. La Réunion. Madagascar. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.